Agencia Estatal de Meteorología prevé para mañana jueves en Baleares un predominio de cielo poco nuboso con intervalos más frecuentes en el norte de las islas, donde no se descarta alguna precipitación débil, ocasional y aislada durante la mañana y primeras horas de la tarde. A medida que avance la jornada, los claros irán ganando terreno y las precipitaciones desaparecerán. Las temperaturas nocturnas subirán, mientras que las diurnas bajarán ligeramente, dejando un ambiente algo más fresco en las horas centrales del día. El viento soplará del noroeste con intensidad moderada fuerte y se espera rachas que podrán superar los 70 km por hora en amplias zonas del archipiélago. En áreas de cumbres y cabos expuestos, las rachas podrían alcanzar o incluso superar los 130 km por hora, por lo que se recomienda extremar la precaución, especialmente en zonas abiertas y en el litoral.